Peristiwa Isra dan Mi'raj menembus tiga alam. Pertama, alam manusia. Masjidil Haram tiba Masjidil Aqsa niki alam manusia. Taek Deside Nabi, langit pertama, kedua, ketelu, keempat, kelima, keenam, kepitu. Niki alamnya malaikat. Malik taek Deside Nabi tiba tutuq penutuq. Ya pun taranin muntaha niki artin penutuq. Ndeq naraq malik atasan saq langan taoq niki ya pun taranin muntaha. Mentok encara basen tite. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu saq araq leq muri, ndeqman jawab salam tiang. Ampure. Ibu-ibu saq ndeq mele jawab salam tiang, tiang doayang semamen merariq malik. Beng de semamen merariq malik, ibu-ibu. Sangkaq jawab salam tiang, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal makan. Wa ma kunna linajtami'a laula an jama'ana ar-Rahman. Asyhadu an la ilaha illallah khaliqus samawati wal ardi fi sittati ayyam. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sahibu risalatil Islam. Amma ba'du. Bapak Wakil Ketua DPRD Kabupaten Lombok Utara, Al Ustaz Haji Burhan, SH. Beliau niki teman akrab tiang. Teman tiang main bulu tangkis. Laguq memang ye jago main bulu tangkis beliau niki. Ndeq tiang wah menang isi. Bapak Kepala Desa Santong yang tiang pelungguh sami hormati, para pelingsir, sanak bije wayah anom, tokoh agama, tokoh masyarakat, segenap kaum muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat rahimakumullah. Puji syukur tebareng-bareng panjatang tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leq malem niki tiang pelungguh sami mauq tebareng-bareng pulih rauh leq masjid niki dalam rangka tepade bareng-bareng peringati Isra dan Mi'raj Deside Nabi. Salawat kance salam semoga tercurah kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ampure, ampure jamaah. En tiang sebut aran Deside Nabi, tunas tebareng-bareng beselawat tipaq Deside Nabi. Sengaq basen Deside Nabi, "Al-bakhilu man dzukirtu indahu wa lam yusalli alayya." Dengan saq tearanin pelit no, base Nabi, Bukan orang yang tidak mau berzakat, bukan orang yang tidak mau berinfak, bukan orang yang tidak mau bersedekah. Laguq sai saq teparan dengan paling pelit, baris basen Deside Nabi, "Man dzukirtu indahu wa lam yusalli alayya." Dengan saq tulen tearanin pelit, jamaah rahimakumullah, yaitu dengan-dengan saq tesebut aran keleq julun, basen Deside Nabi, pun ndeq mele beselawat tipaq aku. Maka ampure sinampure agung, bareh setiap kali tiang sebut aran Deside Nabi, tunas anteq tepade bareng-bareng bersalawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jamaah rahimakumullah. Napi kenen Isra dan Mi'raj? Ampure sinampure agung. Isra niki bahasa Arab. Artinya as-sairu fil lail. Berjalan di waktu malam. Mi'raj artinya naik kadu tangge, kadu anjah. Ampure sinampure agung. Malem niki tiang pelungguh sami taek jek masjid niki lampaq leq waktu malam. Taek tipaq masjid kadu tangga-tangga masjid. Niki secara bahasa tiang pelungguh sami sedang melakukan Isra dan Mi'raj. Ampure. Ampure sinampure agung. Enaraq dengan lampaq tengah malam taek jek balen batur kadu anjah bait barang batur tedoq-tedoq. Niki masih ye Isra Mi'raj aran. Secara bahasa. Ampure. Ampure sinampure agung. Bareh tiang pelungguh sami, terutama saq bedeang selakian sebinian saq sampun bejangkep, uleq jejok bale lampaq di waktu malam, taek jejok atas lasah, taek detibaq seninen. Maka secara bahasa niki juga side sedang melakukan Isra dan Mi'raj secara bahasa. Ampure sinampure agung. Lalu napi kenen Isra dan Mi'raj secara istilah, jamaah rahimakumullah? Basen para ulama saq tearanin Isra dan Mi'raj, sairuhu sallallahu alaihi wasallam, lampaq atau pengelampan Deside Nabi, minal Masjidil Harami ilal Masjidil Aqsa. Lekan Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa, niki namanya Isra. Lalu saq tearanin Mi'raj, urjuhu sallallahu alaihi wasallam minal Masjidil Aqsa ila Sidratil Muntaha. Taek atau tetaekang Deside Nabi langan Masjidil Aqsa menuju ke Sidratul Muntaha dalam rangka beliau menerima perintah salat langsung langan Deside Allah Ta'ala, itulah yang disebut dengan Mi'raj. Ampure sinampure agung, jamaah kaum muslimin dan muslimat rahimakumullah. Peristiwa Isra dan Mi'raj, mesaq Deside Nabi satu-satunya manusia, satu-satunya nabi Bahkan satu-satunya makhluk Allah saq langsung bedait kance Deside Allah di Sidratul Muntaha. Ndeq naraq makhluk saq sampe leq derike. Bahkan malaikat Jibril sekalipun ndeq noah bedait langsung kance Deside Allah. Di simbol istana negara Allah yang ada di atas langit, bahkan langit saq paling atas yang Allah sebut di surat An-Najm dengan sebutan, "Wa huwa bil ufuqil a'la." Di tempat yang paling atas, jamaah senamian, kecuali Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ampure, sinampure agung jamaah rahimakumullah. Yelah poq naraq salawat rahim. Salawat rahim niki biase teputer 5 menit menjelang azan. Ende bukaq RRI Mataram menjelang subuh, jamaah senamian, pasti selalu teputer leq RRI Mataram salawat rahim nike. Bahkan tiang yakin leq deriki pun, bahkan hampir leq selapuq masjid saq araq leq Lombok, biasen 5 menit sendeqman ngebang, 5 menit sendeqman waktu datang, selalu teputer salawat rahim nike. Napi unin, jamaah senamian? Dan nikilah sebenarnya ringkasan dari peristiwa Isra dan Mi'raj Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ampure. Mudahan masih solah bares suare tiang. Karena tiang hari-hari ini banyak berceramah, jamaah senamian. Terus keliling. Lemaq subuh-subuh tiang mengimami sekaligus mengisi kajian subuh di Masjid Al-Mujahidin, Perumnas Mataram. Kadang tiang di Islamic Center. Napi unin salawat rahim nike, jamaah rahimakumullah? Ya man asra bikal muhaiminu lailan nilta ma nilta wal anamu niyam. Ya man asra bikal muhaiminu laila. Wahai Nabi yang diperjalankan oleh Tuhannya di suatu malam, nilta ma nilta, engkau telah mendapatkan kehormatan, engkau telah mendapatkan kemuliaan. Wal anamu niyam, engkau dapatkan kemuliaan itu di saat semua mata sedang terpejam. Wa ilal muntaha rufi'ta kariman wa sami'tan nida alaika salam. Wa ilal muntaha rufi'ta kariman. Ke Sidratul Muntaha engkau diangkat oleh Tuhan. Kariman, sebagai bentuk kemuliaan, sebagai bentuk penghormatan. Wa sami'tan nida alaikas salam. Di sana Allah Subhanahu wa Ta'ala menyambutmu dengan salam penuh penghormatan. Ampure. Wa taqaddamta lis-salati فصلى كل من في السماء وأنت الإمام. وتقدمت للصلاة فصلى كل من في السماء وأنت الإمام. Engkau dipersilahkan maju ke hadapan dan seluruh penduduk langit salat bermakmum di belakang. وأنت الإمام, karena memang hanya engkau, ya Rasulullah, yang paling pantas untuk menjadi imam. Jamaah kaum muslimin dan muslimat rahimakumullah. Untuk napi Deside Nabi tempuh jauq-jauq siq Deside Allah Ta'ala dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, dari Masjidil Aqsa naik ke langit yang pertama, langit kedua, langit ketiga, langit keempat, langit kelima, langit keenam, langit ketujuh, langit sampai mentok leq sopoq taoq saq tearanin Sidratul Muntaha. Perhatikan jamaah. Ya kembeq pun tearanin Sidratul Muntaha taoq niki. Basen Al-Imam An-Nawawi dalam kitab Syarah Sahih Muslimnya yang dikenal dengan nama kitab Al-Minhaj ala Syarah Sahih Muslim Ibnil Hajjaj. Beliau bebase, waktu syarah hadis tentang peristiwa Isra dan Mi'raj, وسميت بسدرة المنتهى. Ya kembeq pun tearanin taoq nike dengan nama Sidratul Muntaha. لأنه ينتهي إليه عالم الملائكة. Sengaq ie bates akhir alam malaikat, jamaah senamian. Ampure. Peristiwa Isra dan Mi'raj menembus tiga alam. Pertama, alam manusia. Masjidil Haram tipaq Masjidil Aqsa niki alam manusia. Taek Deside Nabi, langit pertama, kedua, ketelu, keempat, kelima, keenam, kepituq. Niki alamnya malaikat. Malik taek Deside Nabi tipaq tutuq penutuq. Ie pun tearanin muntaha niki artin penutuq. Ndeq naraq malik atasan saq langan taoq niki ie pun tearanin muntaha. Mentok ence care basen ite. Ampure. Ie engkah kanggo malaikat Jibril menemani Deside Nabi. En bau teibaratan, katakanlah misal leq dalem niki ie taoq Sidratul Muntaha nike. Puq menun sampai leq julun lawang, maraq saq tejelasang dalam kitab Dardir. "قف مكانك يا جبريل," basen Deside Allah. Ndot, tengkah kanggo kamu Jibril. Saq kanggo tame tipaq alam ini, alamnya Allah. Hanya makhlukku yang satu ini, yaitu Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tame Deside Nabi, jamaah. Maka Allah sebut di surat An-Najm, ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى. Beliau masuk ke dalam, mendekat. ثم دنا فتدلى. Beliau mendekat ke arah Allah Subhanahu wa Ta'ala. فكان قاب قوسين أو أدنى. Di mana jarak baginda Nabi dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala itu maraq jarak dua busur anak panah, bahkan lebih dekat, basen Deside Allah. En bau teibaratang, ampure, sinampure agung. Misal niki taoq Deside Allah, misal, karena Allah itu sebenarnya tidak punya tempat, cuma pada malam itu. Misal niki taoq Deside Allah leq mimbar. Merapet Deside Nabi menun tame leq Sidratul Muntaha. Fakana qaba qausaini au adna. Beliau mendekat searaq jarak dua saf niki, bahkan lebih dekat, basen Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perhatikan jamaah rahimakumullah. Beliau dipanggil dalam rangka menerima sopoq perintah ibadah yang tiang pelungguh sami sampun wikan, namanya perintah solat jamaah. Ampure. Selapuq perintah tetitip isiq Allah lewat Jibril. Perintah puasa itu dititip lewat Jibril. Perintah berzakat Allah titip lewat Jibril. Perintah berhaji Allah titip lewat Jibril. Larangan dan napi juaq perintah niki dititip oleh Allah lewat wahyu melalui malaikat Jibril. Satu-satunya perintah di mana Allah langsung memanggil sang Nabi bertemu dengan simbol istana negara Allah di atas langit, hanya perintah yang disebut dengan perintah solat jamaah. Ampure, ampure, sinampure agung. Meno kejaoq lain Deside Nabi bait perintah solat niki. Meno ke atas lain Deside Nabi tejauq untuk terima perintah solat niki. Laguq ternyate masih lueq leq antare umat Islam saq ngentengang ibadah saq aran ibadah sembahyang. Tetu atau ndeq? Ampure. Masih lueq leq antare umat Islam saq acuh tak acuh, saq cuek terhadap perintah saq tearanin perintah sembahyang jamaah. Padahal kejaoq lain Deside Nabi bait perintah solat niki. Ampure. Untuk apa tiang pelungguh sami disuruh solat oleh Allah? Araq due alasan Deside Allah sebut dalam Al-Quran. Ye kembeq pun pade tesuruq sembahyang jamaah rahimakumullah. Alasan saq pertame, Allah sebut dalam satu ayatnya, "Aqimis salata li dzikri." Eh, umat Islam, kenapa kalian saya perintahkan untuk salat? Kenapa kalian saya perintah untuk sembahyang, bahasa Deside Allah? Li dzikri, anteq saq inget seberaq tipaq aku leq dalem mesembahyang. Nggih, ampure, ampure sinampure agung jamaah rahimakumullah. Allah suruh kita salat 3, 4, 5 menit. Tujuan saq pertame, anteq saq inget seberaq tipaq Deside Allah leq dalem tesembahyang. Sengaq napi? Mau tidak mau, harus kita akui bahwa di luar salat kita jarang mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetu atau ndeq? Ampure ibu-ibu. Side ibu-ibu misal lalon de memepes saat dengan ngerampek. Memepes side meno. Kenyangken de memepes, inget side tipaq Allah atau ndeq? Tiang ketuan, jujur-jujur siq bejawab. Inget side tipaq Allah atau ndeq? Ah? Ndeq. Lalo side jok peken, lalo beli bawang, beli kesune, inget side tipaq Allah atau ndeq? Masya Allah, maka ndaraq bejawab. Coba bapak-bapak tiang ketuan. Side bapak-bapak, terutama batur tiang saq bajang-bajang, saq demen kance gemen boye bal. 2 jam misal de boye bal. Madrid kance Barcelona. 2 jam de boye bal. Inget tipaq Deside Allah atau ndeq? Hah? Oh, ye jujuran dengan mame kance nine leq deriki. Masya Allah. Ampure. Ye puq tesuruq sembahyang siq Deside Allah Ta'ala, jamaah. Tujuan saq pertame, anteq saq inget tipaq Deside Allah leq dalem tesembahyang. Karena mau tidak mau harus kita akui, di luar sholat kita jarang mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Permasalahannya, ampure, tujuan tiang pelungguh sami tesuruq sembahyang siq Deside Allah, anteq saq inget tipaq Deside Allah leq dalem tesembahyang. Ternyata leq dalem tesembahyang pun pade masih jarang teinget tipaq Deside Allah Ta'ala. Tetu naq ndeq, jemaah? Hah? Coba sai leq antare pelungguh sami, langan semenjak takbiratul ihram sampai salam, saq tutuq-tutuq isine khusyuk leq dalem sembahyang, coba angkat tangan. Araq naq ndeq? Hah? Masya Allah. Ibu-ibu araq? Masya Allah. Ampure. Ampure. Sembahyang ite dunie siq te pade pikir. Tetu naq ndeq? Tiang sering mengatakan begini, jemaah, ampure. Tiang pelungguh sami yang bermazhab Syafi'i, meno teselesai takbiratul ihram, siq tebace doa iftitah kadu kabirat. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Ya unin tekan. Kita baca inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Mulut kita mengucapkan inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Tapi pikiran kita keluar melayang-layang mengatakan inna Suzuki wa motori wa Yamaha wa Kawasaki. Beromboq mangkin kerseke wa MotoGP endah. Masya Allah. Ampure. Padahal tujuan tiang pelungguh sami tesuruq sembahyang, anteq saq inget tipaq Deside Allah leq dalem tesembahyang. Ternyata leq dalem sembahyang pun pade masih jarang teinget tipaq Deside Allah Ta'ala. Niki en basen Bang Haji Rhoma Irama, namanya terlalu araq. Ampure. Di luar sholat kita jarang mengingat Allah. Disuruh kita sholat agar kita ingat kepada Allah. Ternyata di dalam sholat pun kita masih jarang mengingat Allah. Maka namanya, ampure. Ampure, ibu-ibu. Bu. Ibu. Yo, yo, pakoq je dengan jamaah nine leq deriki, Pak Kades. Maka tempoh ni araq bae pade nimbal. Masya Allah. Ibu. Ibu. Masya Allah. Ampure. Niki araq ibu-ibu. Ibu-ibu niki siq gemar boye sopoq sinetron TV. Menon mulai magrib, sinetron mulai. Dengan ngebang magrib, ye tokol leq julun TV. Sindot tokol boye sinetron niki. Sengaq siq demen boye sinetron niki, jamaah. Waktu magrib araq semendaq. Waktu berlalu begitu cepat. Sayup-sayup terdengar salawat rahim yang tadi dibaca. Biasa terputar 5 menit menjelang azan berkumandang. Assalatu wassalamu alaik. Unin leq masjid. Ane, yaq naruise aran unin ibu niki. Gupoh bait aiq wudu. Gupoh bait telekong, gupoh bait sejadah. Umbe taoq kelat sejadah, leq julun TV. Sembahyang sambil boye, ampure. Ini nia inget tiba Deside Allah dengan sembahyang maraq niki, ibu-ibu. Ini atau ndeq? Sembahyang sambil boye TV. Mauq nuah due rakaat. Waktu magrib tinggal 1 menit. Masih kari serakaat. Wah mauq due rakaat. Ampure niki. Menon rakaat saq ketelu, dateng anak nine. Pemene unin anak saq nine niki. Sai bae dupang TV ndeq taoq dengan sembahyang pepe unin. Ye, ampure. Pemate TV no siq anak. Menon mate TV siq anak, ibu niki langsung nyurak. Napi unin ampure niki masjid kance speaker kadun tejamaah ampure. Napi unin ibu niki? Jadah! Unin. Maka mate TV tie. Masya Allah, ampure. Bu, sang ibu tidak peduli. Ia maju hidupkan lagi itu TV, lalu solatnya dilanjutkan lagi. Ndeq taoq aran sembahyang nuah batal. Batal atau ndeq, Bu? Perhatikan jamaah kaum muslimin dan muslimat rahimakumullah. Napi definisi kalam, definisi berbicara yang bisa membatalkan solat jamaah senamian menurut ulama fikih. Basen ulama fikih, yang namanya kalam, yang namanya berbicara, yang namanya ngeraos, saq bau batalang sembahyang itu definisinya adalah kullu ma yubtilus shalah. Segala pembicaraan yang bisa membatalkan solat. Jangankan satu paragraf, jangankan satu kalimat, jangankan satu kata, bahkan satu huruf, jikalau ia bermakna di luar bacaan solat, maka ia bisa membatalkan solat, jamaah senamian. Ampure. Napi misal, araq sopoq kanak bajang sembahyang leq dalem bale. Menon sembahyang tame meong leq atas sejadah. Poyan sioq mangkin sejadah niki, poyan sioq meong niki langan sejadah. Berembe entan? Sengaje bace surat Al-Ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus. Allahus Somad jaq unin. Laguq hus niat ye sioq meong. Batal atau ndeq? Batal, jamaah, ampure. Ampure niki. Dakaq jaq kene Allahus. Laguq hus niat ye sioq meong. Batal sembahyang. Dendeq yaq kene jadah maka mateq TV tie. Masya Allah. Bu. Ibu. Araq kire-kire leq deriki saq sembahyang maraq niki? Hah? Saq sembahyang sambil boye TV araq? Masya Allah. Ibu-ibu kene ndeq araq, semamen pade kene araq, unin. Masya Allah. Ampure. Jari ie tujuan tiang pelungguh sami saq pertame tesuruq sembahyang siq Allah Taala, jemaah. Anteq tesaq inget seberaq tipaq Deside Allah leq dalem tesembahyang. Qad aflahal mu'minun. Alladzina hum fi salatihim khashi'un. Beruntung dengan saq beriman, no, base Deside Allah Taala. Dengan saq beriman, saq berembe, saq beruntung no, saq paling pertame tesebut siq Deside Allah Ta'ala, "Alladzina hum fi salatihim khashi'un." Dengan saq beriman, saq sembahyang, saq berusahe khusyuk leq dalem sembahyang, jamaah. Nggih, ampure. Ampure sinampure agung. Niki tujuan saq pertame, tiang pelungguh sami pade tesuruq sembahyang. Tujuan saq kedue, Allah sebut leq dalem ayat saq lainan. Aqimis shalah. Innas shalata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Aqimis shalah, innas shalata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Eh, umat Islam, dirikan salat dengan benar, base Deside Allah. Jikalau kalian mendirikan salat dengan benar, maka salat kalian akan mampu mencegah kalian dari perbuatan keji dan munkar. Ampure, ampure, sinampure agung jamaah rahimakumullah. Niki ye tujuan saq kedue, ye kembeq pun tiang pelungguh sami pade tesuruq sembahyang siq Deside Allah Ta'ala, sehingga engkena entan tesembahyang. Sembahyang niki yaq tao jagaq tiang pelungguh sami dari perbuatan keji dan munkar. Ampure, ampure, sinampure agung. Lueq kadang umat Islam rajin sembahyang, laguq masih demen bait barang batur, masih demen lalo nggelamang tengah malem Isra Mi'raj, lalo bait barang batur. Ampure. Apakah salatnya yang salah? Ampure. Tidak. Bukan salatnya yang salah. Bisa jadi yang salah itu niatnya. Bisa jadi yang salah itu tata cara pelaksanaannya. Bisa jadi yang salah waktu pelaksanaannya. Ampure. Deside Allah Ta'ala bebase leq dalem Al-Qur'an, "Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mauquta." Saq aran sembahyang, base Deside Allah, waktunya telah ditentukan. Allah saq tentuang waktun. Laguq saq jari masalah, lueq leq antare tiang pelungguh sami, "Inna salata kanat alal mu'minina kitabam mauqita." Bukan mauquta, jamaah, ampure. Kitabam mauqita, piran-piran temele sembahyang. Sembahyang subuh wah tiuq jelo jam 9 sembahyang subuh. Niki namanya mauqita, bukan mauquta, jamaah, ampure. Sembahyang asar, wah bis waktu asar pun sembahyang asar. Itu namanya mauqita, bukan mauquta. Ampure. Araq saq rajin sembahyang, laguq ndeq kena entan sembahyang. Ndeq naraq, ya, perhatikan jamaah. Ampure niki. Kadang ite sembahyang ndeq naraq tumakninah, jamaah. Sembahyang, ruku, Allahu Akbar, demi Allah, Allahu Akbar, Assalamualaikum, Assalamualaikum. Nu maraq saq sembahyang terawih 23 rakaat, cuma 7 menit, jamaah senamian. Nggih, ampure. Niki ndeq sah sembahyang. Salat yang tidak ada tumakninahnya, tidak sah salatnya. Sengaq Deside Nabi pernah melihat seorang sahabat sembahyang leq deket. Menun selesai sembahyang tempoh ni sida-sida Nabi. Irji' fasalli fa innaka lam tusalli. Ulang sembahyang. Ndeq meman aran sembahyang, unin tekene. Sengaq ndeq naraq tuma'ninah. Malik sembahyang. Ndeq naraq tuma'ninah. Malik tekene sida-sida Nabi. Irji' fasalli fa innaka lam tusalli. Ulang sembahyang. Ndeq meman aran gawe sembahyang. Malik meno masih. Ndeq naraq tuma'ninah sampai telu kali jamaah senamian. Maka hati-hati, tesembahyang niki harus naraq tuma'ninah. Dendeq sembahyang gupoh-gupoh jamaah. Berembe sembahyang tiaq tao cegah telangan perbuatan keji dan munkar jikalau cara solat kita belum benar? Ampure. Ampure sinampure agung jamaah. Maka lahirlah kemudian napi yang disebut dengan istilah STMJ unin teparan. Napi kenan STMJ jamaah? Ente beketoan tiba kanak-kanak SMP SMA. STMJ nu singketan dari es telur madu jahe une. Ente beketoan tiba ampure. Ente beketoan tiba kanak-kanak bajang. Apa kenan STMJ? Susah tidur mikirin janda une. En dateng jelo Kemis, biasen mulai beredar di grup-grup WhatsApp, en dateng jelo Kemis persiapan malam Jumat. Napi kepanjangan STMJ? Siap tempur malam Jumat une. Ya, ampure. Lagu STMJ yang sering tiang pelungguh sami sering terjemahkan, solat terus, maksiat jalan. Ampure. Sembahyang, sembahyang. Maksiat, maksiat. Ampure. Kenapa demikian? Niki karena kita belum benar cara solatnya, belum benar niat solatnya, belum benar waktu solatnya. En selapuq niki yoh kena jamaah ampure. Waktu solatnya benar, mauquta, tata solatnya benar, niat solatnya benar, insya Allah akan mampu menjaga dan mencegah kita dari perbuatan keji dan munkar. Ampure, ampure sinampure agung. Araq sopoq ulama terkenal leq Mesir jamaah senamian. Aran Syekh Sya'rawi. Ahli tafsir terkemuka. Ketika beliau menafsirkan ayat, "Innas salata," ampure, "Aqimis salah, innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Dirikanlah salat, sesungguhnya salat mampu mencegah dari perbuatan keji dan munkar. Beliau menafsirkan ayat niki dengan membalik makna ayat niki. Napi unin jamaah ampure. Perhatikan jamaah ampure, sinampure agung. Dan ada benarnya apa yang beliau katakan niki. Kalau tadi ayatnya mengatakan, "Innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Sesungguhnya salat mampu mencegah dari perbuatan keji dan munkar. Beliau balik ayat niki dengan mengatakan, "Innal fahsya'a wal munkar tanha 'anis shalah." Terlalu banyak kita melakukan perbuatan mungkar. Perbuatan mungkar itu akan mencegah kita untuk mengerjakan salat jamaah senamian. Ampure. En terlalu lueq gawe temaksiat, males kepada gawe sembahyang jamaah. Maksiat itu yang akan mencegah kita untuk mengerjakan salat. Maka ampure, ampure sinampure agung. En araq idap-idap teipoh-ipoh sembahyang. En araq idap temales-males sembahyang. Berarti there is something error. Berarti ada sesuatu yang sedang error terjadi pada diri tiang pelungguh sami jamaah senamian. Nggih, ampure, ampure sinampure agung. Perhatikan niki, terutama saq bajang-bajang, tolong perhatikan. Perhatikan. Araq sopoq kanak bajang. Kesolah aran jamaah kanak bajang niki. Zakaria aran. Laguq Jack unin tempoh. Kesolah aran Zakaria. Laguq Jack unin tempoh. Ya. Padahal Zakaria itu nama nabi, jamaah. Jek unin tempoh, ampure naraq aran Zakaria, poq Jek unin tempoh leq deriki, ampure. Jek niki kembe penomboqne Jek. Sengaq bilang malem teler. Bilang malem nginam. Bilang malem narkoba. Bilang malem play. Ampure. Lupaq sembahyang, lupaq rekaat sembahyang, lupaq beribadah. Ya. Posopoq malem kahise maraq nikilah kire-kire nginem. Teler, mabuk, tirem. Pas menjelang subuh ngasen jamaah senamian. Sayup-sayup terdengar suara dari masjid. Masjid napi aran niki? Hah? Oh, Masjid Al-Muhajirin. Ngebang leq Masjid Al-Muhajirin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kemelet kesembahyang, unin Jek jamaah. Ya. Dateng tiba Masjid Al-Muhajirin. Dateng, tamen jek dalem masjid. Tedait isiq imam masjid, teketoan Jek isiq imam masjid. "Jek, tumben lo kemari mau ngapain?" Main teketoan. Sengaq selama niki ni luas senggita. "Saya mau sholat," unin sambil suara serak-serak. Maraq dengan saq memang baru sadar kah mabuk jamaah senamian. "Saya mau sholat," udah. "Kamu mau sholat apa, Jek?" Unin teketoan. "Saya mau sholat subuh." "Kamu sholat subuh berapa rakaat, Jek?" "Tiga rakaat." Unin. Telu rakaat sing sembahyang subuh. Ampure. Pumene unin tekene siq imam masjid, "Jek, gua saranin lo mending lo pulang saja, Jek. Sengaq teparan masih mabuk. Pulang! Keluar!" Usir siq imam masjid, sengaq ya sembahyang subuh telu rakaat. Sugul Jek langan lawang niki. Pulih pintu gerbang, araq batur bajang aran Ali. Yan tame sembahyang di dalem Masjid Al-Muhajirin. Beketoan Jek tiba Ali, "Leq, lo mau ngapain?" "Mau sholat." "Sholat apa, Leq?" "Sholat subuh." "Ente sholat subuh berapa rakaat, Leq?" "Dua rakaat," unin Ali. Pumene unin Jek tiba Ali, "Leq, gua saranin lo, mending lo pulang saja, Leq." "Lo kenapa?" kata Ali. Pumene unin menjawab Jek, "Iya, saya saja yang mau sholat subuh tiga rakaat nggak boleh, apalagi lo yang sholatnya cuma dua rakaat." "Aku doang lueqan rakaat siq kesembahyang ndeq ketebeng, apalagi kamu cuma dua rakaat." Anes ndeq mam siliq siq imam, aruan tan uleq tu. Masya Allah. Ampure. Innal fahsya'a wal munkar tanha anis salah. Terlalu banyak kita melakukan maksiat dan kemungkaran, maksiat itu akan mencegah kita untuk mengerjakan sholat, jamaah senamian. Ampure. Ampure niki batur-batur tiang saq bajang-bajang. Kadang masih lueq leq antare saq bajang-bajang. Sembahyang masih bejorak-jorak entah. Nggih, ampure. Niki araq cerite ibu-ibu. Empat kanak bajang sembahyang berjamaah. Sekeq jari imam, telu jari makmum. Tengaq-tengaq sembahyang, makmum saq paling kanan, ie batuk buit. Ie batuk buit. Maksud tiang ie ngentut, perentut terus. Put, guni. Meni unin makmum saq tengaq. Ndeq naraq jamaq kamu sembahyang maka mengentut, batal sembahyang, muni. Laguq nie ngeraos. Terus makmum saq paling kiri, ane kamu masih makat mengeraos, batal sembahyang, muni. Nggih, ampure. Wo giliran imam, jamaah senamian, mesaq masih andang kiblat. Alhamdulillah, mesaq kendeq ngeraos, mesaq kendeq batal. Masya Allah. Niki sembahyang bejoraq-joraq, jamaah. Nggih, ampure. Base deriki, en kene side care teben, teben ya, lauq ya. Side ni, base deriki, ndeng kene anu, ndeng kene epe, epe kan? Niki tiang tecerita isiq jamaah leq Pemenang, jamaah. Tiang tecerita sejamaah leq Pemenang. Araq lalo musapir jok Bali. Jamaah langan Pemenang, lalo pete pegawean jok Bali. Oleq Bali sembahyang, sembahyang magrib kancen lime. Saq jari imam aran Tuaq Maun aran. Saq jari imam niki. Siq bace ayat papasaken wa yamnaunal. Ya. Wa yamnaunal. Puye lupaq imam niki. Wa yamnaunal. Wa yamnaunal. Unin. Ye lupaq. Pun atunin salah sopoq jamaah niki. Mulen baraq bae kene wa yamnaunal maun. Kan selesai urusan. Laguq nie ndeq baraq kene meno, napi unin? Wa yamnaunal, aran epe unin. Masya Allah. Niki tiang tecerita siq jamaah leq Pemenang. Oh, ya tentu cerita niki jamaah ndeq tiang miaq-miaq. Niki kan artine bejoraq-joraq sembahyang niki. Uli wa yamnaunal maun, dan uni pun selesai urusan. Bangsa kene aran epe, uni. Masya Allah. Ampure. Ampure sila ampure aku. Jamaah kaum muslimin dan muslimat rahimakumullah. Maka, en malem niki tiang pelungguh sami tetu-tetu peringati Isra dan Mi'raj Deside Nabi. Ampure sinampure aku. En malem niki mene kelueq saq hadir memperingati Isra dan Mi'raj Deside Nabi. Di mana Nabi menerima perintah salat dalam peristiwa Isra dan Mi'rajnya. Mudah-mudahan lemaq pas sembahyang subuh bejamaah mene keramin. Amin. Mbe merbot leq deriki? Hah? Sai aran merbot deriki? Sai aran? Mahsin. Bare ya tiang endeng nomor HP Pak Mahsin bare. Ya tiang ketuan lemaq subuh, bermiru sembahyang subuh te. Leq Masjid Al Muhajirin Santok. Nggih, ampure. Ampure sinampure agung. Bu. Ibu. Ibu. En dengan nine no ndeq wajib sembahyang bejamaah jok masjid. En dengan mame menurut mazhab Hambali fardu ain hukumnya sembahyang berjamaah di masjid. Kalau pandangan mazhab Syafi'i, fardu kifayah hukum salat berjamaah di masjid. Kalau dalam pandangan mazhab Hanafi dan mazhab Maliki, sunnah muakkadah hukum salat berjamaah. Kalau dalam pandangan mazhab Daud Az-Zahiri, ampure perhatikan. Pandangan Daud Az-Zahiri, salat berjamaah itu syarat sahnya salat. Unin jamaah. Ampure. Jari ente sembahyang mesaq-mesaq dalam pandangan Daud Az-Zahiri, ndeqne sah sembahyang. Cuma niki jaq ibas berat laloq jamaah senamian. Wen tetu maraq niki. Lueq laloq sembahyang ndeq ne sah jamaah. Sengaq rate-rate tiang pelungguh sami sembahyang leq bale doang mesaq-mesaq. Tetu atau ndeq? Nggih, ampure. Bu. Ibu. Tiang ingin katakan kepada para ibu-ibu, jikalau side bedeang semame, ndeq nuah sembahyang subuh berjamaah leq masjid, itu namanya suami yang solehah aran. Ampure tiang ulangi kali sekali. Ende bedeang semame, ndeq nuah berjamaah sembahyang subuh leq masjid, itu namanya suami yang solehah. Ndeq suami yang soleh, solehah aran. Sengaq napi? Dengan nine saq sembahyang leq bale no jamaah, ampure. Ampure. Maka, Bu, Ibu, mele ndeq bedeang semame saq soleh? Mele ndeq serioq semame sembahyang berjamaah leq masjid? Tiang baraq side entan, mele ndeq? Mele tiang baraq atau ndeq? Ende mele lemaq subuh, serioq semame ndeq sembahyang subuh leq masjid, menon dateng azan subuh berkumandang. Perhatikan, Bu. Perhatikan. Niki triknya niki tiang baraq side. Ende mele lemaq subuh serioq semame sembahyang subuh leq masjid, menon ngebang. Dendeq tepes, dendeq siram, dendeq tekiq, dendeq. Cukup bisikkan satu kata di telinganya. Mene unikene, Pak. Tiang wah sute rede, andai kata ndeq mele merariq malik, Pak, unikene. Nggih. Ampure niki, ampure. Andai kata meno ndeq kene leq telingan, berembe-rembe kelusin, pasti belingkar. Tetu ne, unin seterus. Masya Allah. Ampure. Ampure. Ya. Iye unikene iye lemaq. Perhatikan jamaah rahimakumullah. Ampure sinampure agung. Ampure. Tiang sering mengatakan dalam berbagai ceramah tiang, dan niki sering tiang bercerita. Tiang pernah berada di Eropa dalam musim dingin, salju turun, jamaah senamian. Tiang berdakwah di Eropa, di negara Switzerland, di Jenewa. Salju sedang turun, dingin luar biasa. Ampure. Di negara Switzerland, beng kanggo umat Islam leq masjid ngebang kadu speaker sugul, jamaah senamian. Di negara Switzerland, di negara Swiss, tidak boleh umat Islam membangun menara tinggi-tinggi untuk azan, itu dilarang karena bertentangan dengan undang-undang negaranya. Uli adeq negara-negara nie, jamaah. Tapi yang luar biasa, leq derike dakaq jaq ndeq tuah dengah suare dengan ngebang. Meno tetame di Islamic Center-nya, jamaah, ndeqman dateng waktu sembahyang, wah berjejer umat Islam bersap-sap, siap-siap yaq sembahyang. Padahal ndeq tuah dengah suare azan, jamaah. Ampure. Ketika tiang berada di Jepang, alhamdulillah, tiang pernah berdakwah di Jepang. Minus 5 derajat saat musim dingin, jamaah senamian. Minus 5 derajat. Tedemak aiq doang ndeq tebani. Sisa kenyek. Waktu nike tiang akan menyampaikan kuliah subuh di salah satu masjid di Jepang. Sugul telangan bale. Datang umat Islam berbondong-bondong menghadiri salat berjamaah di masjid di Jepang. Padahal ndeq kanggo dengan ngebang suaren sugul masih derike. Nggih, ampure. Tiang pernah di Cina. Ampure, jamaah. 5 bulan sendeqman dateng corona, itu tiang berada di Cina. Tepatnya di Provinsi Fujian, di kota namanya Kota Xiamen di Cina. Ampure, nike pada bulan Agustus September 2019. 4 bulan kemudian datang corona di penghujung Desember 2019. Di negara Cina, negara yang katanya komunis, jamaah senamian. Datang tiang di masjidnya umat Islam. Di sana dibolehkan azan. Waktu nike siang. Begitu azan berkumandang, umat Islam datang pada salat berjamaah di masjidnya. Di negara komunis. Ampure. Leq deriki, leq Lombok, dikenal dengan Pulau Seribu Satu Masjid. En dateng waktu subuh, tuti langan suara dengan ngebak. Kiri, kanan, depan, belakang, tetu dateng ndeq? Laguq saq dateng bejamaah jok masjid, baun terekeng isiq ime jari ime. Tetu dateng ndeq? Tetu dateng ndeq? Kecuali di Masjid Al Muhajirin Santong, ya alhamdulillah. Siq ramen. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dendeq bae maraq cerite sopoq ustaz. Ceramah leq salah sopoq masjid leq Mataram. Memberikan kuliah subuh jamaah senamian. Posa hadir berjamaah, lueqan tiang masjid dibanding saq dateng sembahyang. Pemene unin leq awal ceramah ustaz niki jamaah senamian. Tiang-tiang yang saya hormati, unin. Nggih, ampure niki. Mule dengan hadirin dan hadirat yang saya hormati, unin. Niki jaq sengaq lueqan tiang masjid saq dateng sembahyang dibanding manusie saq sembahyang. Akhir ye unin, tiang-tiang yang saya hormati. Lemaq dendeq bae poq tiba-tiba tiang dateng subuh jok deriki. Poq ternyate lueqan tiang masjid dibanding saq dateng sembahyang subuh. Uli terpakse ye ya tiang muni ceramah, tiang-tiang yang saya hormati. Masya Allah. Ampure, ampure sinampure agung jamaah rahimakumullah. Oleh karena nike, tiang tenyaq diriq tiang, tiang tenyaq pelungguh sami senamian. Silaq kedong tesaq pade maseh tekicanin irup siq Deside Allah Ta'ala. Maseh tekicanin kesempatan. Napi lagi mangkin niki dunie wah toaq, jamaah senamian. Tetu nate ndeq? En laeq ite leq Lombok hanya 7,0. Siq tebeng peringetan siq Deside Allah Ta'ala. Di Turki 7,8, jamaah senamian. Sampai hari ini sudah hampir 20.000 yang disebutkan meninggal, sengaq masih lueq saq ndeqman kendaitan, jamaah. Maka sekali lagi, maseh tiang pelungguh sami sehat. Maseh tiang pelungguh sami tekicanin irup siq Deside Allah Ta'ala. Silaq tebareng-bareng manfaatang. Anteq tepade bareng-bareng husnul khatimah. Ampure. Sendeqman tiang tutup, izinkan tiang untuk menyampaikan lelakaq dengan Sasak. Yang tiang yakin pelungguh sami pasti de pade hapal. Sering de pade dengah. Kadang kanak-kanak pade nyanyiang leq masjid-masjid lelakaq niki, jamaah senamian. Inaq amaq inget side oah toaq. Wah, de dengah? Pacu, pacu pete sangu jari eraq. Betul? Kuat, kuat, tunas ampun dose salaq. Eleq Tuhan saq bersipat mesaq-mesaq. Inaq amaq inget gamaq sikse eraq, api nerake sino ndeq niniq pedaq. Ongkat tangis manusia saq tesiksa. Maraq ongkat sampi saq ndeq mauq kaken pupaq. Ya ongkat. Ya wah toaq dunia niki jamaah senamian, silaq tepacu-pacu beribadah, napi lagi persiapan menyambut bulan suci Ramadan. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami tepanjangang umur siq Deside Allah Subhanahu wa taala dan kelak husnul khatimah. Mudah-mudahan lemaq tepada bareng-bareng bekumpul bareng Deside Nabi, siddiqin, syuhada dan solihin di sorga Allah yang abadi. Al-Fatihah. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. اللهم نور قلوبنا بنور العلم والمعرفة، وألبسنا لباس التقوى والاستقامة، واختم لنا يا ربنا بحسن الخاتمة، ونعوذ بك من سوء الخاتمة. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم أعد إلينا رمضان سنوات عديدة وأزمنة مديدة ونحن في صحة وعافية. اللهم وفقنا للصيام والقيام وتلاوة القرآن بشهر رمضان، إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. والحمد لله رب العالمين. ببركة الفاتحة. Kurang lebih ampura sinampura agung. Wabillahi taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.